Toriarfissat assiingitsorpassuit takutererpagut igennem nogle praktiske tiltag, der ligger. Så jeg vil sige, at jeg vil tilbagevise en del af de ismaqarpunga påstande om, uavutsinut pasilliisutaasut iluamillup idiungittugut pasilliitusaa taakkuutertikkusuppakka ismaqarpunga sutiniutigut assiingitsut pitsaasuttu amerlasorparuussuusut har turde at sige, som har ramt, nuit ilaasa oqaatigiumangisaat der er jo en årsag til, at der går nedgang i forhold til de efterforskningsaktiviteter. ilaatiup pisuullutik takusinnaarpqanu appariartortoqartu Der i øvrigt har været en international finanskrise, der har ramt alle. nunarsuatsinni tamarmi aningaasaqarnikkut aornartorsiorneq ilaatigut uutsinneeqquinerlussimer Der ligger nogle tamakkulu ilaatigut aporfiupput kalaallunaata atitassarsiornikkut sukkanerusumiineriartortineqarsinnaanginneraan rammer. Tak skal du have. Erik Lorentzen. Rønner Til samarbejde også et spørgsmål fra Tine Pars. Tine Pars sip apoqutaanut Jeg genkender det. Det gør virkelig ikke. Det kan være nogle forskellige interesser. Men genkender det som kører lige nu. isaasinnaangilaa Tine Pars sip eqqarsaatigisaa Grønland, som kører lige nu, det er spørgsmålet om selvforordningen i Bruxelles. Og der er meget tætte prosidimi Danmark og Grønland, også politisk. eqqarsaatigaluu Både med grønlandske og danske politikere har været i Bruxelles sammen. prosidimi tarsimapput aamalu Men det er et samarbejde, det er simpelthen ikke... puis amiinik piseqqusiunnaarnermu tungasut qaniuliuseqarfiiniarluit akiorniartarsuallu taamaattumik suleqatigin tassuunakku ajungitsoruussuu Slightly impolite. Adam Chamberlain, I know this is not Adam what Chamberlain. you came, this was not the task you were given. nalungikkaluarparaillit eqqarsaatsuittaakku ilaingikkaluar so kanata mingaannit pissutsit eqqarsaatigaluit A stable kalaallinunaat country for investors. ismaqarpit anigaasaliiffigissallu toqqissisimanartuuga navianaateqanni Probably the least qualified person in this room. ismaqarpuuga But akisussatuimmaqa piukkun narpallaangikkaluarlu Toronto, and Toronto Greenland and Denmark naungaqarpuga general terms, and they certainly come off nalungisaqarfigaluullut where I live. kalaallinunaat tanmakkilu kisianni Canadians are accustomed to somewhat fractious internal politics. We have had our challenges in Quebec, and they continue. Just last night, there was an election in Alberta, which has been a very conservative province and has been very successful at exploiting its resources. And the government, for the first time in 40 years, flipped overnight. alpuutami soorlu qanarsoqaqqammerpoq tassailu qanarsinermi ukiorpassuarni naalikkersuusuusimusu aatsaataarsinnaqarlut Provincial government before in Alberta. So these are challenges that all countries face. tamakkua and aporfiit aamaluna milligassat sumiikkaluorutaluunni I'm accustomed to them internally. naapittuartarpu The world looks at Canada and things. soorlu And I kanatimi think it's aama natural to do that. taamaattoqarpoq But my understanding from talking to Uanga. people in the mining sector and other paasinninnaan sectors, naapertorlu there is interest in seeing Greenland as an investment. kalaallinunaat So soqutigineqarnera answers your question. annertuujuoq suli Certainly does. ismaqarpuga Thank you very much. taamaallunga naatsukullammi Er akillu der andre, der ønsker allanik ordet på nuværende orasaqartoqarusuppa tidspunkt? maannakkut Sara Olsvig. saa Ja, olsui jeg vil bare gerne lige slutte af med et andet eksempel på, at assersuutigorusupaanakkataan vi ved jo alle sammen godt, suleqatigissinnaani taqanupitsaanarusinnaana som trådte i kraft 1. januar. atitassarsiornikkut Den mineralstrategi har suliniarnummi ikke været debatteret i toriusissat nuttaat saqqummiunneqarpu taakkulu sulinatsaartuni oqaluuserineqaatik Fordi det vi Maannakkullu. så det er, at vi har sat den på dagsordenen som en forespørgselsdebat i håb om, inuataqatiginningaanni taanna ikkunnikuuarput annertunerusumit taassuma apeqqutippigaarutillip eqqartorneqarsinnaanera kissaatigaatigu at vi i de seneste år, assersuutaannau taannaau
naalakkarsuisut til at sætte tingene på dagsordenen. aamalu illuatungiliortut akornanni annertunorsumik paasaqatigiinnermut tunguyusumi oqallinnerni Men der er også nogle punkter, hvor det ikke er helt realistisk. periarfissiis sanginnermut Bedre debatteret og bedre ismaqarpuut oqatigineqarluarsinnaagaluartu amerlavallartut qapiaannarpallaartumik ingerlanneqartartut siumut eqqarsaatiinerernagit oqallinnerit ingerlanneqartariaqarput akeraariiderernata kisianili ammasumik Jeg synes, oqallittariaqarput det er uendelig passende, at Kim Kielsen nu har Kim Kielsen, bedt om ordet, og jeg vil så lade det være den akilaartariaqassoo i denne her maannakkultattaan kingulluungallassoo Kim Kielsen. tak i den mineralstrategi, som påpeges, der er det formandskabet, der har besluttet, at vi skal komme videre i den mineralstrategi, og den påstand om, at det er os, der har forsinket debatten, det passer ikke. Pingotideterifik er blevet finansieret af Willumsfunden Mærsk i meget, meget stor grad. Og derfor er vores ansvar som folkevalgte vigtigt at bevare de investeringslystne fonde og store firmaer, uanset hvem der sidder i regeringen, må den lyst til at tiltrække investorer udefra være der. Selvfølgelig er der altid udfordringer og problemer, som skal løses løbende, men landet er i udvikling, og sådan nogle problemer må vi løse. Tilliden til Danmark, tilliden til hinanden skal styrkes, men det får jo skrammer, når sådan en sag som Pituffik-sagen kommer frem, og hvor det kommer frem, at vi er holdt udenfor. Men jeg har sagt, at vi lukker ikke døren, vi holder den åben og er åbne overfor, at vi genskaber den tillid, som er så vigtig i rigsfællesskabet. Og samarbejde med Grønlands erhverv er helt vigtigt for at skabe de bedst mulige rammer for Grønlands fremtid. Tusind tak til Kim Kielsen og til resten af panelet. Hjælp mig lige med at sige tak til jer alle sammen. And before you do anything, please be aware that Ambassador Giroux from Canada will address us all over lunch, which will Ambassadør Orasaratussao Nerinitsinni Canada Merso Tamatumik Biaasma Fiidaginna Suossi Piserius at Sippularlugit Ingerlavugut Maannakkullu 15 minutter missaan kiuat toqalluta Maannakut suleqatigikkuutarnissassinik sorlernut peqataaliarnerlusi aliingertussaagusi Pingasuningaanni pingasu sisamaqaqqattungaanut unikkallartussaagugut. Yes. Thank you very much. See you later. Qoyanaq. Yes, definitely. Appannu innassuuna appannu innaormarpuuna tussuarpu immersoornikuu Amma,
Stalingrad, hvis det var sådan, at det Så, i dag. Der formand. Goddag. Du lader blive. Så, Jeg synes, det er lidt. så. Han er nu ikke. Vi kan så. Vi kan selvfølgelig så. Pause, ikke? Så fik vi lige opfrisk.
Vintu. Vintu. Ja. Så er klokken 5:05. Så Man nekkut til denne her leunaqutaq аллерпаа аллартиффиссарпут Det er dejligt at se, at der er så mange. уянартумаан пеқатааниартаама амарлатигисут Form af den her, det vi havde forestillet os, at skulle være. атума сулеқатигиккутаарнисса илусааллангортиалланикуарпут Hvordan vi kan få en god dialog. таама инимиан ангитигисумиинниссарпут таатсорсуутиингиккалуаатсиу Den her workshop, den handler jo om, hvordan erhvervsliv og universitetsliv kan samarbejde тассани om at understøtte. университетиттаагулу илутсарсиорнеруп илуани Så tager vi udgangspunkt i Green сулиаллит қанор сулеқатигиссиннаанерат таанна самисуссаарпут Greenland Perspective таанна мааннаксаққумисуссаавоқ og andre universiteter, så er det her en hensigt om at эққарсаатаавоқ se, hvordan universiteter, Universitetet forskning og erhvervsliv kan илисматусарнерит og skabe innovation, nye. илуссисарсиорниккуллу сулиақарту тассиингитуқану сулеқатигиссиннаанерат Bunder meget i til gavn for уан mange тасса mennesker, самисуссааварпут og mange her i rummet kender. Og der var jo сулеқатигиннеруп илуани писсутсит маани пеқатаасуссат налунгитторуссууат налунгиларпут маани сапингисамик сусиутаматигут илуссисарсиорникку нуаартортитиниссар сиунартаагиппут ааммалу атитассарсиорнсам меққиссинаагалуарпарпут кисиан мааннак сули атитунерусумик таама оқарсинаагутта меққартуисуссаагу каналлунаанни аваммут унаммиллерниарнатсини суунуккуа илуссисарсиорнеруп илуани апорфигисариут hvad skal man sige, Grønlands særlige udfordringer og каналлунааннут иммиккут иллуиннартут суунуккуа писсутаасут аваммут унаммиллерниарнатсини апорфеqaатта Men der er jo ikke, det er jo koblingen til universitetet. Tässä makkami universitetet sinut ilismatusarnerullu iuani pissutsinut tungassu tassa qitiutittussaagut apoqquti taassuma sammiliarnerani Vi har 1,5 time til den her workshop. akunneru aappaa affaq atorlugu Spørgsmål hver 15 minutter, så der skal være en stram tidsstyring, hvis også der skal være mulighed for sammiliartussaarpu taanni saqqummiisussallu publikum at komme med. marlussui saqqummiisussaapu taarmil 15 minutti atorlugu saqqummiisussallutik Så jeg tror, at ismaqappuga direkte til imma maannakkut første introduktion af saqqummiisussuutullermut ingerluuttaajunginnerusasoq professor Mini professor Mini Krosing. Krosing siulluullun saqqummiissuup For forskningens bidrag til samfundsudviklingen. Mini Krosing
oqallinneq inuiaqatigiinni muttu tungasoq siuttuuffigisarsimava aammalu ilaatigut isimatusarfimmut siulittaasuullu Jeg skal prøve at skitsere lidt med det her greenland-perspektiv. tanna greenland-perspektiv pillu atu saqqummiinialuassuuga Og som Tine jo siger, sorlu tiineoqartoq udgangspunkt til gavn for Grønland-rapporten, tas tanna kalallunanni luaqutaaqqulluu naunaarussiaq aalлaaviu ungasaqqummiussassu på mange måder var et katalog over alt det, der ikke kan lade sig gøre. Og det var tanna kalallunanni luaqutaaqqulluu naunaarussiaq oqartoqarsinnaaru kalallunanni qannoq iliortoqarsinnaanginnersu tassanisammineqar Og det var at prøve at analysere, hvad er Grønland egentlig for et fænomen, maannakkulli og hvad er der egentlig er muligheder for at være. Vi har hørt en masse, sammissussaarput kalallunanni periarfissassiingitsut at vi skal have højere kompetenceniveau, og vi qanu ittuunersut saqqummiunneqartuni ilaappu ilinniartitaaниkkut aammalu ilinnaasaqassutsikku qaffassaanissaq ineriartortisium qantunni tungaviutiginersu for at politikere og befolkningen i almindelighed kan lave politikkerit en analyse inuiaqatigillu taatsimorlusik på. Jeg tror, det var noget af det samme, der også i forhold til qannoq iliorlutik siunissami ilisimatusarfik ilisimatusarnikkut ineriartortiteratingissinnaanera sammissussaarput tassanilu aporfiusinnaasut aamma sammissussaaru uut massakkusorlu ilisimatusarfammi ilisimatusarnermi sammisaqartugut stort behov hos beslutningstagere og befolkningen i almindelighed om, at den viden, som den her forskning leverer, kommer tilbage. aporfigisarparput soorlu ilisimatusarnitsinni naammassisavut inuiaqatigiinnut aamma qanurillutik uteqqissinaanersu qanu iluaqutaasinaanersu Analyse af den eksisterende viden, finde ud af, hvilken viden, der mangler hos naliursui suqartariaqarpoq ilisimasat qanu ittuamigaatigineqarnersut inuiaqatigiin viden om Grønland. Og det er jo en forskning, som ilisimatusarneq grænser og på tværs af institutioner, tassa suliat assiingitsuakimorluit ingerlasuuq aammalu ilisimatusarfiit sumiffiassiingitsut aam suleqataallutik skal bare få den næste slide, hvis der er nogen, der har styr på det. Det kan vi godt. Og lige her, den her korte præsentation af det, det bliver selvfølgelig meget sporadisk, men siullormik qapiannerartumik imattut analyseret, om der er nogle tas minusti plus minusimit plussimut imatpaisaareqarpoq som også interessant, du var opmærksom på i forhold til sortuuli kristiansinniuqartoq at se på, hvad gør man alle andre steder. Lad os prøve at gøre det samme her, og så viser det sig, sumiallami qanuiliorput taava tanna allami iliornerat ilaaginnarluut taava maannunatsinni iliorniartarput kisianni amerlasuutiut tamakkuapigiusunngortangillat pissutigaluu kalaalliunaata immikkut illuinnartumiin issisimanaqa apequtaalersaami aporfiulerlunilu det som jo så må være øvelsen for os, sorlu som laver forskning uut omkring Grønland, det er at finde ud af, ilisimatusarnikkut beskrevet meget tydeligt, og så sige, hvilke typer erhverv, paasiniartaajarparput de her ting, som plejer inussissarsiornikku suunuku pigiusunngorsinnaas en konkurrencemæssig fordel. suunuku Helt oplagt, som også har været talt om maanni mange gange tidligere, kalaallunaanni aporfeqaaluartoq ingerlanneqarsinnaasut iluaqutaalerlutillu forskningsaktivitet, der skal sættes ind for at finde ud af, det kan lade sig gøre. ilisimatusarnerpiluani taamaattumik Også noget, det har været talt om mange gange før, sorlu at få analyseret vandkraftpotentiale. takusin sinnaangissiuanseqarsitami Og der tror jeg, der er en ting, som har inussutissit angup nukinga aammalu issi eqqarsaatigaluu sunningaasarna altså vi tænker tit på, at Grønland har nogle muligheder, som allerede er udnyttet fiskeriet, for eksempel. ilaatiuaama ilangulluit nalungeerparpu soorlu kalaallunaat qorsuttut taasinnaangatsiu tassami atiata oqaatiigamiuk Grønland tassa innunaqorsuk taassuma iluani Er der egentlig nogle forandringer i gang, som gør, pisuussuti umassuusilli atorluarneqarsinnaanaat hvor vi ikke har det, vi har? aamma pingitsuani ineriartorti tassanu ilaangami Det vil sige, vi ved godt, at der er stor vandkraftpotentiale.
nunami men ved vi, om det flytter sig, immami det ændrer sig, taavalu siku afsmækning og så videre. Der er en eqqarsaatigalu masse forskning, som sådan set er meget relevant, selvom det handler om ting, som egentlig er overfladen af banale. ilismatusarneq Men det her projekt for agile struktur, så har vi delt op i nogle temapakker, hvor forskellige uani tass sammineqartoq ilangaat samminiakkama kalaallunaatut ta en meget simpel opdeling, vi siger, hvad med naasuassaasoqarfittut ingerlasinnaana immami suunukunaatinneqarsinnaasa arter, som ikke udnyttes nu. soorlu qoqqussat atorluarneqarsinnaaput aamalu aalisakkat maannakuna aliginnaangitsu atorneqartut Island og Færøerne, som Grønland også sammen. soorlu islannikkut sualimmiullu ilaatigut Og det har naleqqarsuufigisartakkatinni hvor det ikke er prototype i Grønland på grund af vandtemperatur. Det tager lang tid. taakkunani ingerlanneqartu ilaatiunnaatsinni ingerlanneqarsinnaasangillat imma nillissusia pissutaalluni Der er det, som man skal se på. taassualisaniatigut aamma De her fisk, det er fordi, vi læser i bladene, at fiskolie det er sundt for mennesker. aamma perisaajaqarpuut Farmet fisk indeholder overhovedet fiskolie, eller det er sooku fordi det aalisakka taama annertutigisum piumaneqartu sunarpiauna pissutaasu piumaneqartarnaani peqqinnarnerannulla aamma kalaallunaanni aalisakkat alluna leqqiullusi peqqinnarneruppat imalunni mikkuullaaqutaassууga imma taamaaliornikkut suli amerlanerusuni aningaasa sannassutaasinnaaгаluarput aumni nioqquteringinaqarnermi der er en række områder, hvor der er et potentiale. naasuassaasoqarneq eqqarsaatigalu naasuas nunap naasuassarneratigut soorlunaatsiak naatsianik naattanaatsiai immaquuffat nioqqutigineqarsinnaagaluartu immikkut ittungik naatinnaatinnaqarsimanerat aammalu kimittussusiat imaqassutsimikku allanik peqqinnartunik atorluarlugu immaqa avammut nioqqutigineqarsinnaagaluartu imaalluarsinnaau soortqimmiiliqaluilluunniit aamma sermeq sermimingaanniit nukik aaneqarsinnaasoq uani eqqartorneqarsinnaaru aalisakkat qoqqussat ugasingitsukku iluissaneeqqartornerarput aamalu tassumailuan peqqinnartorpassuit periarfissaqartat Det her billede af to danske uani assimitakuneqarsinnaaruq nakorsat marluk upernaviup eqqaani nakorsat paasiuat taqqatigut aamalu uumatikkut nappaatsinut kalaallit nerisartagaat qanu iluaqutaatigisut taakkualu paasisaat maannakkut nearsuatamakkerlu nioqqutigineqartorpoq tassalu paannuatsinni paasisaq nunarsuusinneraan maannakku iluaqutaasumik peqqinnastugaatigut nioqqutaavuq aamma inuussissarsiornikkut ineriartutineqarsinnaasunat også kunne have nogle effekter ude omkring i verden. Det vil jeg også få lidt tættere ind på. ilaasinnaaput Et globalt problem ude i verden soorlu nunarsuatta sinnerani issoq atorneqarta skal udgive for næringssalget, og man har et kæmpe underskud i selvproduktion. inussutissanik amigaateqarpoq tassa naggurissagasatut piukkunnartangila pissutigaluun atorneqarnermini inussutissat naggurissaati iluaniit taama tammarsimasarmut
иммақалу man kunne lave en forretning i Grønland samtidig med, at man afhjalp et globalt velanerkendt og килаллунаани problem. нахуассаатиник Større end det andet ude i verden. имма инериартортитсинеқ арлаатигут акууффигисиннаагалуарпарпу килааллунаани ангуп нукига соорлу таарерига potentiale er, at man vil ændre sig i de kommende årtier. Fordi man er meget store og meget langsigtede. Kulikkat tulli eqqarsaatigaluit angунукkinga Og også prøve at undersøge den side af Grønland, som endnu ikke er undersøgt, og muligvis har meget lille potentiale, men måske periarfissaluussuu den Østgrønland, som ligger meget tættere på soorlu assersuutiginnarlu miissornerangi tusuli nunattattunnuani periarfissat tassame qaninnerungamik islaannimut aamalu erupamut tassaniitto qaninnerullutik soorlu taanmisilararsinna sinnaagaluarpu ula assi takuneqarsinnaau sermimingaanniit kuuttut ismaqarpunga uani oqallisilerutta ilaatigu eqqartorsinnaasuut аллориарнissat suunukkua tullinguuttut инериарторtitsineq калааллунаат аллавигалу ингерлатиссагутсигут сунаана наарсуат синнаанут оqaruutigisиннаагиут пилиусунгорсиннаасу суусунуккуа исмақарпунга инериуппунга таан оқаллинитсинни сапингисам пилиусунгорсиннаасут қарсаатааннаангитсуллу эққартуссаги миник туана Også for at holde tiden på opgaven. Så har vi fra salen. Taudessa apaqqutissaartorpaaruni Kommer der en mikrofon. mikrofon tinniunneraumaappo oqaasaqarusittun apaqquteqarusittun Ikke nogen spørgsmål. tas apaqqutissaartorpaarunneq Tidsplanen for Der bliver spurgt, hvad er tidsplanen? Og tidsplanen, den er, at de her projekter vil være nogen, der er hængt op på PhD-projekter af den type forskning, som er flereårige. Taudessa pihoortimik ilisimatusarnerat ukiuli arlini igarlineqartussaaput taavul ilisimasat amma katersorneqartussaassaattik taudessa ukiuli tamakkassini pineqarpu ukiusiuliini ilisimalerna isimassaalersimas som har at gøre med en analyse af, hvad er der egentlig af muligheder for små nationer. taudessa allinallersorneqartussaassaa suulukua periarfissaasut Kede af at trætte af rigsfællesskabet. taavalu nela faqatigiinnerup iluani aama qanuq iliortoqarsinnaalersoq Det er en af de typer, vi håber kommer ud af. Ja, der var et spørgsmål der. Tak for oplægget, det var rigtig spændende. Jeg tænker lidt, i forhold til qassaatigigaa'n alsaasarsuunermi ileriartortilermik taudessa pisinnaasat eqqarsaatigiikkaakua eqqarsaatigigaara takorluorpara på de her projekter, men tulniusin takkua ni ilisimaariukkat amatorneqarsinnaasus taudessa pisinnaasat marlu assiinitsuup tässä tulinaassuarnermi taavalu aama asulisussaqarniarnermi taudessal inuissarsuarnermi suleqasaqarnikkut aama alagarniaqartussaassaa piviusorsiortumi inerlatileq sagaanni qanuqun iliortoqassala taudessa aama ааллаққатаалингааник исимаатигиуссигинеқартуссаассаа киккут суут сулиарассанеқат таавал таккуа аама тунгавигалугут пилерсаарутит сиивут илерлаққариарнисса аама тунгависсинеқарсинаагами таудessa илисиматусарнэрмут писортит намелерсорторлу алингасаатаат аама
атуннеқарсинааппут at man får hævet det, ikke bare på uddannelse, men også på forskningssiden. кисиан тамаккуилу илниарстаанеқ кисим кивиннеқартуссаангилар кисиан аама илисиматусарнерсиу сиуарсарнеқартуссаассаллни. Tak. Jeg har et spørgsmål lige til... Апеққутиссаварпуга. Det er et samarbejde, en synergi. Тас сулеқатигин Det her samarbejde mellem universiteter og erhverv, men der har таавал også илисиматусарфи аамалу инуиссарсиортут сулеқатигиннаарат эққассаатигалугу таманна қаноқ аққассулеқарсинаавақанерлу сиккуарпа. Tahu tässä sylfaqarfiga alaangersimasi oqalaqatigilugu taulu aama pisortallu alingaasigu taqarsassorneqarnissa pillugu aama oqalaqatigisimaatsigu tahu tässä Danmarkami aqqassaatigalugu akademikarat inuissarsiortuni sulisut amerliartuinarnikuupu ukiuni kingullarnitiiguni. Jeg tror, man er nødt til at presse lidt på, for at sikre, at nogen har lyst til at få en erhvervsbiologi ind og ser. Tahu tässä aama kammassaasuqartaajaqarpo inuissarsiutsinik asiigituni ingerlatillersisoqarniarlugu. Ja, det er nogen, der skal arbejde aktivt i firmaet. Tahu tässä lu aama tamakkua akademikerat suliffaqarfini aama atorneqarluarsinnaap tässä takua suliaqavittussaassammata. Til panelet på. Og så vil jeg sige tak til Nick, der kommer igen under panelet. Så vil jeg introducere Peter Stougaard. Og Peter Stougaard, han er mikrobiolog og på mikrobiologi på Institut for Plante- og Miljøvidenskab. Taavalu naasut avatagiillu pillu ilisimatusarsimalluni ukiinil traayuili sulisimalluni namilarsortuni aamalu universitetini ilisimatusarfinna assiigitsuni. For eksempel sukkerroer, juletræer og mikroorganismer. Taavalu mikroorganismi tässä tappiorannartut aama ima ilisimatusarfiisimaa aamalu insyymit senneqaat tässä umassil senneqaata amartu sa ilaat aama ilisimatusarfiisimaalluni. Tahu tässä kuitani aama naatsiat pilluita aama masissuuinikuuga. Mikrobiolog, og jeg vil så prøve at give et lille eksempel på, hvad man kan gøre i et projekt. Tahu tässä niusaqarna maqanu iliortoqarsilaanaa saqqamiutilaassaava. Tahu tässä umassilni pisuustit ilaasinnaaput bakteeriat upiit nulami naasut er utrolig værdifuld, hvis man skal lede efter nye enzymer, og ikke mindst bakterier, som vi ser i ordstoffer. Tahu tässä minnaungitsumik aama bakteeriat aama atorneqarluarsinnaaput. Til at udvikle bioteknologiske Tahu bioteknologi tamakkua iriatortingermatas atorneqarsinnaagami. biologiske ressourcer, altså sådan noget som fiskeprodukter. Tahu tässä umassilnik pisuustit soorlu immami umasut assiigittu taavalu nuailernermat tulisassia. Der er for at udnytte de biologiske Tahu ressourcer. takkua biotekniiku atorlugu tamakkua atorluarneqarsinnaanerat nut assarsuutigissaaput. Tahu tässä qaqqussalinngaanik assiigitsulingaaniillu kimittusarluit sorluit pinnersaasiornertulut atorneqarsinnaaput. Masser af stimulerende og bioaktive stoffer. Som sagt har vi også beskæftiget os med bakterier, der producerer stoffer i grønlandske kartoffelmarker. Tahu tässä kalassinnaani
Natsian pilluit natsian bakteriasit ama misissorniku hvorfor så lige fra Grønland? Altså, der er jo... sooruna kalallinan tama kalallinaalingaaners tamakku pisarsiarinerassas Laudes allarpassuarna amat lunarsorn tamatun peqaramat personlige postulater måske. Men hvis vi tænker på ekstrakter fra tang og alger, Laudes qaqqussalingaalik atortut kimittusarnerat Laudes ammiluqangiippu tamakkua tulisassiarigaanni hvis man kigger på de kræfthæmmende stoffer eller Tavalu kraftsumik nugusittisartut qassatigaani aama qaqqussalingaanerassut aama atornerassinnaappu det er ikke noget, jeg ved forfærdeligt meget om, men det var ting, man kunne sætte i værk. Kisen tamandilasummasaqarfiuallan kilorpa kisen tamakkuam misissarfi aallartinnerassinnaappu kuitaani natsia natsiminni At der ikke er kartoffelskind. Taamatu pitsaatiginera ungimaappu nunatsin natsiat oqoqanginnamik Muligheder ved at kigge på de bakterier, der Taamamat natsialik nasitsivini bakteriassit missussalluit aama pissuissamisuussa der kan man så finde nogle særlige enzymer i de miljøer. Tautakakkuin aama insuumit asiingit immikuittut aama issaranaqarsinaassappu Her i Grønland. Taavalu Ifølge nunatsinni Rio-konventionen, så inatsit isigigaanni de pågældende lande deres biologiske Taulasnua tamat akornallismaratigissutit taagaani tasnua taasiakkaat namminnaq pisuussuitspigaat anerkender, at landene har legal ret til deres biologiske ressourcer, og så betale royalty. Tautas tamanna taamatu pissaqarnernua tamaaqorngani akuaranaqar Hvis det er sådan, at byråkratiet bliver for langsommeligt og så videre, det er klart. Men det kan også være fremmende, fordi I må tænke på, når man starter... Tautas makkua suleriatit aama immaasukkaaslisaatu isiginaqarsinnaagalluartu kisaani siuarsaasuusinnaaput aama Men mindre man har en mulighed for at kan kommercialisere det på legal vis senere hen. Hvis der er usikkerhed omkring det, så vil man ikke gå ind i det. Tautas tamakkua atuunissamut tamakkuna atornerarnisaan aama inatsit aama tungamiulluinnertaajaq Siger, at man kan opnå en kommerciel licens. Tautas inuissarsornum akuarsissummik aama pissarsuqarsinnaaroq Enzymer i det tilfælde eller andre ting, vi kan finde i biologiske ressourcer. Tautas takkua umassilningaani neersut pisussut takkua aama atorluarsinnaaroq Søjlerne nede i Ikafjorden, de er kolde, står i fjord, så temperaturen ikkaneersut inde i søjlerne, der er meget højt. Tautas sukkaasitassaniittut takkua nillartoruussuupput Så alle deres enzymer er jo selvfølgelig også tilpasset. tassanilu bakteriassit avatakisiminn nalaqqa aama nalaqqusarnikuulit Masse enzymer fra ikasøjlerne, og 2 af dem kan I se her. Tautas Det ene er en amylase, som spalter stivelse. Tautas takkua akkui ukua kingersaataasinnaasuli imaqarput Den venstre halvdel af panelet der. Den gule streg viser det bedste kommercielle enzym hidtil. Tautas titarneq sungartuuputas atussallu insumatussallu pitsaalerpaat Tautas 54 grader tikillu nillussillimmi takkua atornaqarsinnaa Tautan enzym taamaattut ikkami sukaasalingaani pissarsiaranikugu Taavalu tamakkua aama atornaqarsinnaaput immunnik laktuuserangitsunik tulisassiornermut Mejeriindustrien vil gerne lave det ved 10 grader af hensyn til smag, af hensyn til hygiejne.
Täydessä ymmummingaani tunasiortat tamakua atorustappa taulu tassakua insuma atorniarani piffisivisoruusua atorneqartussaau annertoruusuillu amma atorneqartussaal Tamalu kisin tässä periusissa aningasin sipaaruteqarnus pystigalu amma ineriatortinneqartaaru. Der søgte patent. Det har de gjort i 5 år, og de har ikke kunne få en kommerciel licens for selvstyrelse. Der var tässä København universiteetimi tamakua qannuteqartarsumagalaapu tallima ingerlinaan kisiani niuarnermi akuarsissummik pissarsinnaasimanask Grønlandske Danske Biotekselskab, som ser dagens lys i disse dage. Der var tässä kalassit qassinaallu sulifferarfuuta ullinmakkuun pilersinneqalerpoq taannalu tamakkulinga imara atuillissami taassa suuttuusinnaassa der var tässä naminersuartuuqartussalingaani niuarnermut akuarsissumi tassini pissarsoraqartaajaqa tror jeg så på, at der kan komme flere enzymer, der kan komme flere bioteknologiske produkter. Der var tässä bioteknologi atorlu tunisasiani amarlinuariartuinartamik tunasiortoqarsinnaava appiuppat Vi forskere, vi skal blive bedre til at tænke i anvendte ting. Vi er dygtige nok til at kigge på det grundvidenskabelige og alt det nørdede, men vi skal blive meget bedre til at tænke i konkrete produkter. Der var tässä tunasiarpassuasiigitut eqqarsaatigineqarsinnaam kisiani tunasiassalik alaagersimasunit eqqarsaatiqarutta pitsaalerpaajussaa sun taman siammaruussuarnit På forhånd, det er ekstremt vigtigt, hvis vi skal have noget op at stå i Grønland, så skal vi kunne vise, at de idéer, vi har, også har gang på jorden. Ellers så duer det ikke. Der var tässä amma takutissinnaasaajarapparput amma tamakkua pissarsiagut tunasiassan atortuussat pilallinaalingaannersut taamaal miittat sullinniut tamakkua iluaqutaanaviagimmata kunne lave den forskning i Ikefjord, hvis ikke det havde været for Grønlandskommando eller Arktisk Kommando, som de hedder nu. Vi har fået så meget hjælp, så meget Der var tässä Arctic Commando amma isiuntagut Grønlandskommandoen talleqartartumu ikiorneqartoruusu niku der var tässä immakku angallattarnikuuatigit tamakua suliassat isuliarineqarsimasinnaasangikkaluarput taakkulangaan ikiorneqarsimanikkaluarput Hvis det her det skal kommercialiseres, vi er nødt til at have nogle myndigheder, som er hurtige og smidige og kompetente, Der var så tässä vi kan få de kompetencer. tamakkulinga atorluassautta aamalniuarnermi iluaqutigissautiit pisortani suligasuartussanik aamal suliami illisimaleqarluartalik pisariaqartittissaa Vores lille codesign er en lille bitte spin-out, men man kunne jo godt forestille sig, at det med tiden kunne vokse, hvis vi kunne komme op. Der var tässä massakusuornama allartisamnermi tamakkua anikitsuussap kisiani eqqarsaatigineqarsinnaaru siunissami annertusiartuinnertussaasas Forankre det, vi laver, så det kommer ud i undervisning, så det kommer Der var tässä tamakkua aama uut massakusuliaut aamalu illisimalikkauut iliniartitsinermi aama atunneqartaarsinnaa Meget interessant. Så rutiinertoruussuuq Jeg vil give plads til nogle spørgsmål. апаққулиссаартоқарнерлуни Jeg så Henrik først bagefter. Okay. Nej, lidt. Og også hørt de besværligheder, der har været med det. Tassani ikkami ingaanersuni ilismauka ammal takasi ayun tassuutaqartoqarnik nalunnilara taava tassuuqartoqartau kalaallinaalingaaners pitsaayuaannertut taavalu aama taassuma saniatigut aama atorluarnissaat akisuuruussuus taavalu uqartoqartarpu tamakkua allartinniartigi taava kigusinnerusukkut alingasarsiutigilerumarpu
Tää tässä København Universiteetti minkä ilsiningaiilqan taqartoqarnikugu taavalu aama massakkut taamatuqinnuitsaqaqattaangaat ukiu qulit ingerlannikuupput tää tässä taamatut siviustiisariaqannikkaluarpoq akuarsissum pissarsinissaq tää immaqa ajornagiinnuusumussuleriasaqartoqarsinnaaru sort akasinnaagilera sortaamatut siviustiisumit akuarsiniartoqa simanersuq Det er også rigtigt. Det troede vi også længe. Allaqaamut aalisumaqarnikuilorpa ajorna viangitsoq tassa paasigatiu namanersortuqartussalingaanit Andre steder på kloden, imaat pissarsi akuarsissum pissarsinnaanta taalunarsoormi allanik små bitte søer. allani misisuilta allartinikuugut Og I tror, det er løgn, vi fandt de samme bakterier. tää tässä allami aama bakteriat aama ensymillu takua assorpiaat nassaarinikuununersoorni allami Ser de enzymer. Så hvis ikke man gør det i Grønland, så gør vi det i Antarktis. tää tässä imaat täällä tamakua niornama torluarneqarsinnaami patakaliallinnaani tää poriarfissaqarpoq aama nunarsoorma allani ngaaninersuni aama tagatsumunga taarsuullugu aama atorluanis Store virksomheder, de tænker i de baner her. Hvis det bliver så pokkers besværligt, jamen så tää tässä sulfaqarferuusuu taamatu qassariaseqaramik uani akuarsissum pisinnainkuta tää allamut nuillassaagut Hvorfor? Jamen det er for at forske i bioteknologi. tää tässä suuna laboratorianik misilaqaavinik paqartor tassa tamakua bioteknologiivik uumassillit alerluarnissaani teknologiumik taamat qanaattunnaqarsinaaneраник misuusinnaaniasаа Det er jeg helt sikker på. Lovtekilere. Ja, det er sådan lidt teknisk. Du havde 3 bullet points om, at der er nogle forudsætninger for, at det her skal lykkes. Tässä pisariaqartu pingasuiqqartorpaatit una iluatissappat. Patentering er også en meget vigtig del af det, i hvert fald hvis man skal have en kommerciel udnyttelse. Det er jo det, der er vildt. Tää tässä akuarsissum pissanissassoorunami aama pisariaqarpoq niornama atorluaniassagaani. EU-parlamentsvalget er også en afstemning tää om, iumut at man skal tilslutte sig Alicante patentdomstolen eller ikke. Og det bliver taaval tassani Euroopan parlamentimus qalersanermut aama aqalsigineqarpoq imaat kraftsimut akiustissanik aama namminaq kisimilluni tunassiorsinnaanissamut aama akuarsiusti tamakkua ingersineqarsinnaasariaqat måske i relativt små foretagender og kommercialisere, og hvor der er massevis af ulve til stede derude, som er parat. taaval sulfaarfiimikisut taamatut niornama atorluaniassappada aamileqqarsaatigineqartariaqarpoq nunarsuarma allani amaqqutut illutik piareersimasuli aama taamatut ingerlatsilersinnaanissamini Altså, det synes jeg, der vil være en glimrende idé, men jeg tror ikke, det er det, der ændrer på det. Altså, med al respekt for befolkningen i Grønland, så er det en lille befolkning. Og man patenterer jo ting for at kunne markedsføre i det pågældende land. Så hvis jeg skal spille mine sparekroner på at patentere, så vil jeg gøre det i de store markeder. tää tässä immaaqalallinnaani tamanna atorneqarsinnaankalauqlisani taamatut patentimi tässä kisimilluni atuisinnaannermut akuarsissum pissagaani uanga tamakkulinga tunassiorfinni nuina agisuuni taamatut pissarsinissaq piniassagaluarpo Ja. Hvis den her tilladelse blev givet, taana hvor lang tid akuarsiussaqartoqaluarpat kan du så regne med, at der vil gå, før der vil kunne være en kommerciel udnyttelse af tää tässä niornermi atuilluarnissami sattungaanus pifissa qalursivitusingerlassava tässä ukiuappat affa rangiuput tamakkuatornerarluarsinnaa national fase. Vi er nødt til inden da at have
kommercialiseret det. Vi er nødt til at have solgt vores rettigheder. Taudas uo tamakulinga tuisinnaanarput satsinut amaqanerluasanerput piarsarsinnaasariarput blandt iværksætterne her i en tidsramme, der hedder 1,5 år cirka. Taudas tamakulinga allartitsiniartut befisqarniar tussaasaput ukiuapata missaat. Altså, hvor stor styring vil I have af den kommercielle udnyttelse? Jeg ved ikke, om jeg spørger sådan før. Altså, du siger, at vi skal have nogle andre selvfølgelig til at skyde nogle penge, for at man kunne lave en kommerciel udnyttelse. Men hvor stor en andel af hvad skal man sige, kontrollen over, hvordan man ville udnytte det, vil I have? Taudas tamat niornermatarluasausi qanuannertigisor ilisnaminer allaningasiliserassaput akilissavisi. Så vil vi så sælge rettigheden til at kommercialisere enzymet i en eller anden sammenhæng. Taudas uut tanaturniartussaassaarput allanut atuisinnaas titaanermut mik akuarsissut ammalu tumiassiorsinnaanuma akuarsissut allanut tuliniarluma falder det tilbage, så vi kan sælge tilbage. Taudas ukiusisimaqangiuppat takuatorluaasut imatut pissarstigisinnersuakuuttakuakutartussinnaarput. Og det er Sister, som er biolog og er på Benæsteløj. Hun har arbejdet med fisk og andre levende ressourcer i havet i 25 år og samlet data fra alle tænkelige områder af landet. I dag der skal du fortælle om noget spændende. Det står der her i min drejebog. Lad os høre, hvad det er. Og værsgo. Ja, tak skal du have. Det kommer fra Grønlands Naturinstitut. Nu skal jeg finde den, man hermed. Og som Trine nævnte, så har jeg arbejdet med fisk gennem 25 år. Ukiut 25. Inden for forskellige områder. Vi indgår fiskeforskere og forskere fra Klimacenteret i Greenland Perspective inden for en række projekter, som vi har foreslået. Særligt i det marine miljø, prøve at forstå nogle forhold omkring de ændringer, der ser i det marine miljø. Så måske nogen her, der ikke ved, at det her det er Grønlands Naturinstitut og Universitet, som ligger ude i nærheden af Lufthavn. Det er vores platforme, som vi arbejder fra. Helt konkret, så har jeg i dag bestemt at sætte de pelagiske ressourcer på spil. Og det gør jeg, fordi det er faktisk, man kan sige, at de pelagiske ressourcer, de indeholder det hele. Det er nyt fiskeri. Der skal træffes store politiske beslutninger. Der skal laves nye investeringer. Der skal udvikles ny teknologi. Der skal findes markeder. Der skal oplæres nye fisketeknikker. Og det er faktisk også et helt nyt forskningsområde. For vi snakker om nogle fisk, som lever anderledes, end det vi har været vant til. Alle vores fisk har tidligere været mere bundfisk, nu skal vi op i det, vi kalder pelagiske fisk, i de øvrige anlæg. Og det eventyr, der har soorluissersuutiginarluumaqqal taakkua ikirinarsiortuuppu taamaattumilluamma ilismasuut taassumatungaatigut amersiartariaqarpuut Klimacenteret suteqatigalu taamaattumi ilaatigut maannak ammassat amma ilaatigut ilismasuarfiniakkatta ilismasuarfigisatta ilagaat ukiorpassuut ingerlasimapput raajat avamut tunisartakkatsindi pingaarnerpaarpaasimallути aannakkut maqallit soortakusinnaagissutut pingaarutisituini sissimapput taamaattumik uani avamut aalisikka tuineqartartut eqqarsaatigaluut taak avaderaasartuuni am taaneqartartut 20%. Atagumi immaamaani eqqarsartoqarsinnaaru takornariaqarner eqqarsaatigalu taava
Nettakornariaqarnertaan 8% tassa maqqaliunnerqiullugu annikinnuullu ikerinnarsiortut tassaasinnaappa ammassassuit looviilingin taanaqartartut taavalu avaleraasartut makraalit for at spise Grønlands farvand og så tilbage igen. Og det gælder for makrellen. Tastakkua aalisakkat ilisarnaatigaat nunatta imartaanukartarput neriartorlusik tamatumalkiorn tamapallattarlusik Hvor de så bliver fisket i Grønlands farvand. Noget er lidt anderledes. allaaneru ammassak Bevæger sig kun mellem Island og Grønland. ammassak islaanni kalaalluna taluakornanni angalaartugu Hvorfor er det noget, der er interessant? Hvis man ser på det som ammasseeqqarsaatigalu så har noget et kolossalt fiskeripotentiale. soqutiginaatinga amerlasoruuruussuusara Første gang kan man sige en pelagisk flåde i større stil, som kan gå ud og fiske den her ressource. Men makrellen er kun om sommeren, så det vil selvfølgelig være fint makrallit taamaallat aasaaneraani nunatta nuatinnuqartar så man får en fuld sæson af aktiviteter. Så hvis man ser på det rent biologisk, så er det altså en koldvandsart. Og den indeholder sikkert omega-3 og alt muligt andet godt. Vi kender den alle sammen. Det er en fed og dejlig fisk. ammassalli una ukiukaajallallu Så ved at studere den og få investeret i forskning inden for det her, for den her, ilustissarpassuarnik aammalu så vi lærer en hel del omkring økosystemerne. nukissamik annertuumik tunisisinnaassuseqarluni Økosystemerne. Det er ikke noget nyt. Det er ikke en ny fiskressource. Det er heller ikke en ny... ammassak nutaajungila ammassat qangali atorneqartarput taakkulu alisarneqarnissaanut Norge Islanni kalaalliunaallu qanoq agguaqatiginnissami isumaqatigiistiqarsimu utorfingeqqissuara Det er sådan, at man fra Grønlands side nu ønsker at sige, at vi må prøve at ændre den her fordeling af kvoter. kalaallunaat ilaatiut eqqarsaatiga imaataan alisarneqarnissaanut tunngasunik fingertiginnissami isumaqatigiissutip аллангортинеқарнisса Det er en historisk beskrivelse af fangsterne. Ajuna uantakusinnaavарsi ukiuingerlanerini аммассат писаанеқартартут амерлассусаат ахуаратигиссиллуу 500.000 tons аммассат писаанеқартарпут Vi ved ikke, om vi kommer der igen, men vi ved i hvert fald, at der er noget potentiale i den her ressource. Neriarfissaqarpoq Det er også en holdvandsart. 1 million tons angullugu I nærheden af os, og er meget alisartoqarnissa Så vi finder den meget interessant, som таамааттами аммассат соqutigilaatileruussuupput Måske ikke nutaamik biologiundervisning, аалисагассалут men for lige det her op, eqqarsaatigalu biologimi atuartitsin niangikkaluarpu kisianni man forhandler på, og hvordan man får tildeling af kvoten. uani Og det er selvfølgelig forhandlerne, der står for den her. Noget, det takutikkusuppaa som vi ved, den byder det sydlige del af Island. Islannimi Alle de røde prikker. Så vandrer den op til det. Islannimi suffisarput Og den spiser i første omgang, så går den længere op. taavalu avannamuqartarluna kalaallunaata sineriamalillu taavalu tassani nerisarlutik Med Norge, Island og... taamanikkut Norgikkut Islannilu ismaqatigissuteqarmata taamanukian maainip eqqaani aama alisartoqarsimaaluar kisianni tan alisarneq annikissimammat Norgimmaqa uani ismaqatigissum ilaasariaqanni Og det kan man se ud af de biologiske undersøgelser, umassusilinnik iissuinerit ammassanut tungasut september og oktober. isigissangaanni Og den er kommet helt ind under Grønlands kyst. Den er der gennem længere tid. taava Og det er jo en af de ting, der vi kommer til at kunne argumentere for i forhold til, når forhandlerne... ineriartortinneqarluti assakkut amiissuineriingerlappu 2014 mingaannit Vi har et stort problem, fordi vi laver alle de biologiske undersøgelser, der er lavet, alle overvågningsprogrammer, de er kun udført af islandske forskere. ajornartorsuut ataaseq ajornartorsuutigaarput taakkulu ukuamiissuinerit Islannimiut iliisimatusartut Selv været aktiv for det her.
сулеқатигалуут ингерланнеқарами тастааккуа ислааннимиуник аннэртунерусум пигинеқарпа аммассат эққарсаатигалугут 14 580.000 тонсиуп ислаанними таассума 81% алисартуссаават калааллуната 11% ногуиллу 8%. Tässä imappo näittäisimme nätinga alisarnaqartus nätinga 200-400 miljoonillu akornarniillu amma ilismatusarneq nakkutilliinerlu eqqarsaatigaluut ukiumut 4-6 million kronit kaaviaartineqartar Det vil give en bedre drift for flåden, fordi at vinterfiskeri er græn af sommerfiskeri. Siunissim periarfisaqarluarpoq ammassat sanniaasarnerp annertusarneqarnissa ikerinnarsiortunik siunissami alisarnerulernissa pineriartortineqarnissa eqqarsaatigaluu uku Det er store industrier, det er store økonomier. Aisakkat eqqarsaatigileqarpu tassanilu Samfundet, forvaltningen, forskningen. Der er også brug for lidt økonomi, fiskeriøkonomi. Iorqutissiorfissuit suliferarfissuit pisariaqartinneqarpu taakkua alisarneqalissappat Alle de fisk, de bevæger sig igennem mange nationer, mange lande. Aisakkat uaneqqartorneqartu tamarmik immat nunallu killeqarfi akimorlu ingerlaartuup De tre bestande, kan man sige. Atlanticumi avannarlermi aalisakkat alisarneqartut laaviiling аммассассуут таагулу авалераасартуут эққарсаатигалуи тааюккуа аггуарнеқартарнерин тунгасу туан такунеқарсиннаа оқарсиннаангиккалуарпуа қано нуатсин аннертусигисумик аннертусаасиннааллута налинги эққарсаатигиссагутсигит ноги укиумут 3 миллиардсиник кавиартитсарпу асуутсааллиуллуу калааллунаат миллиардиаффаанна исса алисакка тааккуа иммап икериннарсиорту эққарсаатигалуи кавиартитсарпу Igennem alle årene her. Og vi er vant til at have et samarbejde. Jeg mener også, vi kan udvide det. Ingerlanerani nunat uanipinaqartut tas Atlantica wanaanersut suleqatiginerannut tungasut ineriartortineqarsinnaassappat aisakkat qanuamarlutigisut nunat akornanni alisarneqarnissaat eqqarsaatigaluu isumaqatigissutit ineriartortineqassappat аммассаллип эққангуани аммассақарпоқ аммассатта тассани суффисарпут таамааттуми аама аммассалиммик таанеқартарпу массаккут тиллоқарф тасиламик таагорнеқаалуарто qaanga аммассалиммик таагорнеқарами тоена уллу Så er der mulighed for at stille nogle spørgsmål. Hellimut epequtaqarsinnaagusi Henrik Hvad herovre på Vestgrønland, der er der jo sikkert også masser af... Henrik litsi epequtiga maanimi kitaani periarfissat qanoippa Og sandsynligvis også makraller, så der er altså nogle muligheder. sinerissim periarfissat kitaaniittut Det er jo ikke sådan, nu siger Helle det nyt med løjen, har vi fisket på siden 93, så der har vi været med. Men vi har også lavet nogle internationale aftaler, så den der førstehåndsværdi af løjet, for eksempel, som du kom med, ja, desværre så har vi solgt for et slik til EU, så de fleste af dem, så der er ikke så meget tilbage. Så at tage 6-8 millioner ud til at lave biologiske undersøgelser af det grønlandske fiskeri, så er der ikke noget penge i det for det, der skal gøre. qarsaatigaaluu maat ukiut ingerlanerani Der er også pelagiske arter på Vestgrønland, og det må vi jo kitaani periarfissaqarsuagaluarpa ammiissuisoqartarpoq taakkuali atorniarneqarneri aporfissaqartarsimappu tukiu ingerlaneri
Altså, jeg var jo rigtig spændt på at se det her med koblingen mellem forskning og erhvervsliv og helt af det. Bissangaysimavara inuutisarsiorniku qano iluaqutigineqarsinnaanaarun tungasut attavaqalernis attavilernissaat aspisaangisimavara Men hvordan kan du se illit pingortilerifiu aamalu naalakkersuisut qanoq qanoq ilissutik ilismatuarfimmi sulisut taamalu pingortilerifimm sulisut suleqatigiissinnaappat annertunerusumik aningaasatigu isaatititersinnaannerat eqqarsaatigalu misissuinerit soorlaassersuutiginnarluit avateraasartueqqarsaatigaluit miissuinissatinu aningaasa terneqarnissarput qannutigisimorput aannalu pisimava amma aalisarnaqartussat qannu annertussuusilernerarnissaat eqqarsaatigaluit Og så kan man supplere med det her, så vi kan få nogle forskningsprojekter. misissuinernu tassi ilismatusaatigalu misissuinernut amma anigaasirissut taamaallu annertuarneqarsinnaapput pingortilerifiu suliaanut iluaqutaasu Atlanticavat naani missuinerunissatsinut anigaasiin periarfisseqarpuut maannakkut aalisakkanik atorluarneqanngitsunik suli inuutissarsiornikku iluqutigineqarsinnaasuni naatortitsinissumut atorneqarsinnaasuni allanik apeqqutisseqartorarpa aamaangilaqtaava maannakkut oqallittussat oqallistassaut qommukariarunik bruger lidt i, hvad er det, der skal til for at forskning og erhvervsliv paasorusukkaluarpaa qanuarillusik ilismattusarneq aamalu inuutissarsiorneq imminnut tapertariillusik qanu ineriartortitseratigisinnaak naakkaluarpat Den ene er Nicoline Simer. Der står her, at du er Business Development Manager, produktudvikler. Business Development Manager, Product Greenland. Og blandt andet samarbejder du med forskerne og fiskerne. Og så har vi Christiansen fra Nunøje, som har Peter Christiansen. blandt andet fra New Zealand Newfoundland. Og hvor de jo har god tradition for forskning. Tässä Newfoundland med siingit Atlantic visitaarapput. Vi mangler Der ikke Helle. Peter Storgård. Helle, du må bare blive dernede. Mini Crossing. Men vi skal snakke videre om, hvordan er det, vi kan